Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, konsiénsia umana nu'udar viveiru ida ba ema nia moris. Tanba ne'e, husu ba família sira atu hahú forma oan sira-nia konsiénsia dezde sei ki'ik. Iha misa solenidade Pentekostes ne'ebé hala'o iha Parókia Imaculado Coração de Maria Maubisse, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, destaka importánsia husi konsiénsia umana. Arsebispu konsidera konsiénsia hanesan viveiru ida ne'ebé sarani sira presiza kuida, no konsiénsia ajuda ema atu hatene separa entre buat ne'ebé di'ak no aat. Ita-nia moris nu'udar sarani mós ita presiza kuida ita-nia viveiru. Ita-nia viveiru mak saida? Ita-nia konsiénsia. Ita-nia konsiénsia. Ita-nia konsiénsia, ita ida-idak iha ita-nia konsiénsia. Ita-nia konsiénsia mak sasukat ba ita atu dehan katak buat ida-ne'e di'ak, buat ida-ne'ebá aat. Ne'e duni wainhira labarik ida kuandu to'o ona tinan 10, nia foti ninia amá nia osan, amá kuandu buka osan, osan la iha, labarik komesa ta'uk. Ta'uk ne'e mai husi ne'ebé? Mai husi ita-nia konsiénsia. Tanba Maromak iha ita-nia konsiénsia, ita-nia fuan, ne'ebé dehan mai ita, ida-ne'e di'ak, ida-ne'e sala. Ne'e duni kuandu ita la'o sala, kulpa ne'e mai husi ne'ebé? Kulpa mai husi ita-nia konsiénsia. Tan ne'e ita presiza eduka ita-nia konsiénsia. Ita presiza forma ita-nia konsiénsia. Dom Virgílio mós husu ba sarani sira atu hahú forma ona sira-nia konsiénsia dezde sei ki'ik, atu nune'e bele hatene halo distinsaun iha nia moris. Ita forma ita-nia konsiénsia ne'ebé? Iha família. Tan ne'e mak ha'u dehan beibeik, família mak knuuk moris ninian. Se kuandu iha família mak labarik boot mai, apá hanorin, amá hanorin dehan, sinál da cruz hanesan ne'e. Kuandu ita han, ita tuur hanesan ne'e. Fila husi kuandu dadeer hadeer mai, hola bensa apá, bensa amá. Kuandu tolok malu, apá dehan ida-ne'e sala, ida-ne'e labele. Entaun ita forma ita-nia konsiénsia, konsiénsia ita forma iha ne'ebé? Forma iha família. Tan ne'e inan-aman sira, ita-boot sira iha responsabilidade boot ida-ne'e. Tanba labarik ida molok to'o joven hanesan tuur iha ne'e, molok atu simu krizma ne'e, uluk nanain, katekista primeiru no edukadór primeiru mak sé? Apá ho amá. Apá ho amá sira. Apá amá sira-nia servisu mak ida-ne'e. Eduka oan sira ninia konsiénsia ki'ik kedas. Maibé boot iha família mak labarik boot mai rona mak tolok. Labarik boot mai rona mak ita taa malu. Labarik boot mai haree mak ita tuda malu, ita hotar malu. Entaun nia ikus mai nia konsiénsia ne'e nia sei ki'ik kedas, nia forma ona saida? Ho violénsia. Iha domingu ne'e, aleinde festeja loron Pentekostes, sarani sira husi Parókia Maubisse mós selebra aniversáriu parókia nian ba dala 42. Iha misa ne'e, joven sira hamutuk 100 resin mak simu sakramentu krizma. Tuir doutrina Igreja Katólika nian, iha sakramentu ida-ne'e, krizmandu sira simu grasa husi Espíritu Santu hodi defende no habelar fiar kristaun. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.